daj rhuv tiag na. Ub, noog muab noj tag ib kuam saud. Kuv tus me thoob txiav mas daj rhuv xwb tiag. Qab tiag, ub, cov no noog muab noj tag tiag sav. Ub, noog noj tag no na. Noog rau toj pab yus noj tas ua ntej. Ub, cov no muab tu pov tseg tso. Ub, noj tag no kuam saum toj no huv lawm. Ub, tsis kuam saum toj tag ob kuam ha, los sab no lawv noj na, Hmoob noj nquab. Qhov no lawv tus noj ho kuam saum noog noj. Ub, siav tiag tiag. Noog noj tag. Noj ib lub tso qab kawg li os. Noj tsis tsawg me tshoov iab, cas qab luaj tiag os. Daj rhuv xwb os.